Cang to magentenan. Mara ragané nawang. Coba iya, Luh Sri. Ten ja bisa dueg magender dogén, majaitan, matembang, matanding, pokokné jak komplit. Tiang bisa masih menyuling ki. Tengah-tengah cumbang. Radén Bambang. Ih, jadak magenderan to. Cek bangun bener-bener galungé. Oh, to iya. Oh, ada ané bi magenderan to. Au, dot kenalan. Oh, ndak, ndak. Mai tiang nak kenal. Luh, Luh. Kenapa, Beli? Ya, kejep, Luh. Niki timpal beliné nagih kenalan, jak Iluh. Nggih, Beli. Mriki dumun masandekan. Tiang Kadé Pasek nika. Ragané sira adané? Tiang Luh Sri. Beli saking dija nika? Tiang saking Bukit Keling. Nggih, ngrereh napi niki, Beli? Nyakan tiang ningalin ragané magenderan nika. Tiang demen ningalin kénten, tiang melajah ragané kénten. Oh, jagi melajah. Lamun kénten dados rika ring pasraman, Beli. Ngiring sareng-sareng raga melajah. Om Swastiastu, Bu Jero. Bu Jero, Swastiastu. Swastiastu, sampun napi, Jero? Niki, Bu Jero, wénten timpal tiangé jagi melajah ngender ring pasraman, sapunapi nika? Nggih, Iluh pun murukang, masih Iluh pun dueg. Nggih, Bu Jero. Tiang mapamit dumun, Bu Jero, nggih. Nggih, alon-alon, Luh. Pasek adi sing taén ngenah demen to? Ibi asané cang nepuk yén pasraman. Ah, sing uling sing nepuk to. Oh, sing. Iya betul. Ternyata dini ci. Lo sing tepuk. Au, raga jani melajah budaya Bali. Iraga sebagai generasi muda harus lestariang budaya Bali. Men ci ba bisa, ba bisa nyuling, bisa ngendér. Nah, bareng-bareng aja.